Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no ces tus txiv ntxawm puab ua los lub tsev noj tshooj no na, puab ua los lub sab tim no hab, puab ob lub na, puab ob lub ces thiaj li txaus nyob na. Tsam tsis muaj qhua tuaj coob coob ces ho tsis txaus nyob na. Lub tsev kuj ua zoo no xwb pob cov phooj ywg. Tsis khoom ua li ces ua ib hnub nyob hnub ces ua zoo no na. Ob tug ncej ces kuj ua los tas na. Tuaj lees lawm ib hnub los ob tug ncej xwb. Tsaus ntuj no ces yuav noj tshoob tsaus ntuj, noj tsaus ntuj tag ces tag kis ho tsuas noj ib zag na. Cov nyob ze ces tuaj tsaus ntuj na, cov nyob dleb ces tag kis li tuaj na. Ces thaum twg Hmoob tuaj coob no ces kuv li thaij rau nej saib na zoo li cas na. Nag mas nag lug lug li hab mas ub, tsam no mas nag lug hlub na, nag lug hlub tsawv hlub tsawv li na. Tag kis saib nag puas lug na. Nag tseem lug hab mas kev, peb txuj kev no rog nraag los mas ua qho. Maiv Nyiaj zoo cas os? Rau tshaj cib li os. Cib huv los kaus, es li thov zoo nyob. Lug txug tsev lug ua num chib tsev ua mov ua zaub noj tes os. Lug txug tsev tsis chib tsev los na. Chib kag mus koj nraag no xwb mog. Nyob zoo cov phooj ywg na, ntawm no ces yog tus txiv Mij Koob hab tus txuj Mij na. Mej coj caum kuv mus saib na, saib seb puas yuav tham zoo li cas na. Kuv lug nyob no tab sis kuv has hlo li no, mej ob tug nyuas los tseem hluas tsis tau paub dab tsi. Ib qho ces has tas hnub nyoog ces tub txaus xyoo kev hauj lwm hab los, tab sis mas cov qab no ces mus kawm ntaub kawm ntawv ces puab paub mus sau ntaub sau ntawv xwb, peb kev cai qhov Hmoob ces cas los tsis tau paub tsis tau cas tub txeeb zog cov nam txiv cov tsheb cov tij hab, has lug cuag sab tus tab yog tub txeeb zog. Mej plaub tug nam txiv ces ob tug los tub los tab mas txiv tub rau tas tub nyob dleb ces txiv tub los ob tug hab puab los tub nyiam tsum tas kuv nyob no ces los tub tsis paub has no tab mas has no sawv daws tab sis xav cov no mas tseem hab txiv na, cov nam ntxawm sawv daws, mej ces puav leej yog cov nam ntxawm ces kuv has no na mas ob tug nyuas ces tsis paub dab tsi, mej ob tog mej sib zug zov zum rua kuas ob leeg tsis txaj qee nqe na. Nug peb ces kuv has qab dua ces hauv dua ces muab mej coj mus qab dua coj nram tuaj txuav. Mloog ces mej txawm tas yuav tso mus ua dlaav zug cas los mej qha ob leeg ib yam ib yam. Nrag nuav los ob tug feem qha ib yam ib yam. Nrag nuav mas tas kuas li kuv has yog ob tug tuaj mus ua num rau nram koom ti mas ob tug lug nrag luag mas tseem zeej dlua. Ho yog tas yog tuaj pem tsev tuaj no mas tseem dleb dlua. Has tas yog ob tug mus ua koom ti nram ntawd no ces ob tug xaav lug tsham ti no ob tug tseem lug tau. Ho yog tuaj moog tuaj pem tsev tuaj no mas tseem dleb dlua kws nrag luag no hab. Ces kuv has mej tas ob tug yuav ua noj cas ua los ua los mej ob leeg, mej plaub tug niam txiv mej feem sib zug qha rau kuas ob tug ua lub neej tsis txaj. Rau nqe sib zug ua, qhov twg tsis los mej ob tog mej sib cuag, qhov twg tsis los cuag peb na. Mej tus nyob sau rau ob tug los yog mej nyob peg mej nyam tsum, mej nyam tsum mej yuav ob tug, ob tug tuaj mas muaj dlaab tsi los nyob ob tug, muaj dlaab tsi nram no nyob kuv. Mas mej mas ob tog niam txiv mej sib sib zug qha rau kom peb los qhov zoo tshaj plaws, yeej hnub yeej zoo moog yeej zoo li xwb na, zoo moog tag ib sim neej li na. Qab hais tias pab li tsawg tsawg xwb, nej sawv daws haus, ob tug kuj hais mej los kuj hais na. Nyob pem los ib muaj niam txiv phooj ywg ib yim tuaj ntseeg, Txiv Tooj Laj has los tsis paub has ntau, has tsawg tsawg li xwb, peb tsis hau na. Hau tseg cov no cov yawm txiv na. Lawv tus zov mos los los, tshawj ib zam, tshawj yuav ib zam, nroog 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 nroog. Es tuaj yam saum, ub tuaj yam saum, es tuaj yam saum, ub tuaj yam saum. Tsis Ob tug luaj nkawd ne, nej tsis yuav tseem ib lub. Tab sis mas yog muab 150 xeeb tag, puab ntub ib tug sis txais mas tab sis qhov tsev koj tus lus mas tab sis mas sab thaum puab ua tag ces koj ntxhais yuav mus tag ces cas puab puag, cas npau taws ces puab puag. Thaum tsib los ces puab npau taws, puab loj tag ces puab mus lawm ces puab xub puab puab tas. Tuaj neeg no tus zoo tus tag, tus ntshe no zoo li ntawd. Koj tsis txawm, koj los txais koj ib ntag tab koj ntxhais lawm, koj tsis quaj cas yog. Peb lwm yeej tsis ntuj cov no ne, ua txhais tau txog koj tas. Yus xav xav, yus txiv niam. Koj tsis kuaj los? Tsis haus, haus tsis tu. Ob tug ua nam txiv ces kuaj ob tug li tus kuas li yog qhov ceeb thwb ne. Cov mas tsis kuaj los. Txhov toj kws hab nplog tsawg mog. Xub quaj tom tsis hnov has peb sawv daws hnov hab los. Muaj ntau na lam has, muaj ntau na, xav yuav qaj na lam has. Kov lem tsis kov no lam tsis muaj lam tsis hov, tau lawv zoo. Tej thaum kws tsis lo li, muab tsis muab nram roj ntau yog kuv muab tsis haus hab lawm. Ua hais tsis hais me tub me ntxhais no, cov niam me tub los peb yam li os, yog peb sib peb cov laug sib sib qhuas qhuas qha rau xwb. Tag mog, tag mog, tag mog. Qhov no kawm moo tag.